nuko rero kuri uyu wa gatatu itariki zine hariya muri Champions League y'abafasoni hari umwe mu bakinyi b'abanyakamerune benshi baramuzi na cyane mu gikombe c'isi cyabereye mu Bufaransa aho no mugwi wari kugenda uvyifatamwo neza cyane numwe mu basatirizi karuhariwe gose w'imyaka 26 asanzwe akinira umugwi muri mu ihiganwa ryo muri Norvege akaba yitwa AJARA Nchout niko yitwa rero ni n'umunezero ukomeye cyane kuko umugwi wiwe wo ngaho muri Norvege ugiye gukina tour preliminaire ya mbere umugwi rero ukaba witwa Valerenga FB no mugwi rero ko akinira gusa numwe mu bakinyi bavuga yuko avyishimiye cyane inyuma yaho gusa muzi yuko Champions League kuri no migwi mito na cyane imigwi nka Ivaria muri za Norvege za Denmark za Sweden nta migwi tubona kenshi dukunze kubona iza OL imigwi nka Strasbourg cyangwa Augsburg imigwi ino ikomeye shika cyane muri za finale kano muri za demi finale gusa nuko ngo aryohewe cyane nuko siwe aza kubona ngo rino joro rirabaye ngo atonde mu kibuga kuko ngo ariteze cyane imne nationale cyangwa imne ya UEFA ino kano karirimbo ka Champions League urazi ko banza kukavuza rero akaba ashitse yashitse neza mu mwaka wa 2019 muri ino ekipe yiwe nababwiye ino team ya Valerenga FB akaba rero ari umwe mu bakinyi bagenderwa ko cyane muri ino ekipe afise ibitsindo 200 mu nkino 38 kuva agishika muri ino ekipe numwe mu bakinyi bariko bamugendera ko cyane gusa urumva yuko amaze kuba yandikisha ibiharuro byinshi na cyane mu mwanya muto akiniye uno mugwi kuko ni n'umugwi wiwe burya uronsa amahirwe yo gukina ino tour preliminaire ayo kurondera kwinjira mu matsinda kuko umugwi wiwe wa Valerenga wabaye wa kabiri inyuma y'umugwi witwa Lillestrøm SK wabaye wa mbere wabaye champion ariko bo babaye bakabiri n'amanota 46 niyo yabapermise kuja muri zino tour preliminaire kugeza kuri no mwanya rero mu nkino 22 amaze gukina amaze kubatsinda ibitsindo 11 mu ihiganwa ryitwa top serien nga mu gihugu cha Norvege igihiganwa gicicaro rya mbere kabako rero biba ni rutonde rw'inkino nyinshi cyane n'imigwi igoye no gusoma ariko bashimye twashimye no nkuru kuko numwe wasatirizi twabonye muri no mondial yabereye mu gihugu cy'u Bufaransa yafashije cyane umugwi wiwe serukira gihugu wa Cameroon ayitwa mu mazina yiwe yose AJARA Nchout Njoya bani twayemo neza Cameroon ico gihe baviriye muri niba niyenda muri 8e de finale kandi byarana bababaje cyane kuko bararize nabonye abakoga bigoye cyane ama emotion agoye bararize bikomeye cyane babati ibintu bibaye kandi vyitwa yuko ngo n'abahagarikizi ntibavyifatishije neza harukona ico gihe bababaye bivaye na equipe yabatsinze no mu buryo babatsinze kuko hariyo ngo ibitsindo bansi byabo ibitsindo byinjiye ku ma offside batarinze kuraba za VAR urumva byabaye ivyo nyuma ababibuka ino mondial yabereye mu gihugu cy'u Bufaransa yatawukanye n'abano leta z'umwe za Amerika yes leta z'umwe za Amerika irimwo aba Megan Rapinoe yes